Miks te enne selle töögrupi laiali saatmist selle töögrupiga ei kohtunud ja nendega maha istunud? Sellepärast, et ma palusin endale näidata neid tulemusi ja neid tulemusi ma praktiliselt ei näinud. Mis siis nüüd saab võõrtööjõu probleemiga, et kui ettevõtjatele ei ole töökäsi kuskilt võtta ja neil on vaja rohkem välismaalt töökäsi, mis neist saab? No esiteks on tarvis ajusid liigutama hakata, ega me ei saa mingi odava tööjõuga oma majandust edendada. Ja ma saan aru, et teatud valdkondades, no näiteks kuskil seal põllu peal marju korjates, on käsitsi tööjõud võibolla vältimatu teatud ulatuses. Aga me näeme ju seda, et meist lähevad mööda riigid, kes innovatiivsusesse panustavad kordades rohkem kui meie. Ja noh, kui me küsime, et aga kas näiteks 20 aasta pärast on meil autojuhte vaja, kui meil on ise sõidavad autod. Kui tehisintellekt praegu on 5G, on väga kuum teema. Kui meil uued tehnoloogiad tulevad, siis need võtavad väga palju töökohti ära. Et kui me praegu toome endale sisse siia inimesi, kes, nagu ma ütlesin, väga paljud tegelikult on see statistika ei vasta tõele, et nad nagu, just nagu liiguvad siin erinevate riikide vahel, kes tegelikult on juba siin sisuliselt alalised elanikud, aga ühel päeval see sama odav tööjõud siin enam rakendust ei leia. Et kas me oleme ka valmis tegelema kõigi nende sotsiaalsete ja demograafiliste probleemidega, mis siis tekivad nii, et see on väga lühinägelik öelda, et aga mida nad siis tegema peavad, kui neil töökäsi ei ole. Ajusid liigutama. Kõigepealt esiteks ajust liigutama ja teiseks seadusi täitma. See, et meil on väga paljudes sektorites tegemist ümbrikupalkade ja musta tööjõuga, seda ju teavad kõik. Ja nüüd ongi küsimus, kuidas riik selle kontrolli alla võtab. Ja mis saab nendest huvigruppidest, keda praegu siis selles töögrupis ära kuulete? Missugustest huvigruppidest? No, kõik need erinevad organisatsioonid, kes olid siis sisse rende töögrupis? Põhimõtteliselt nende seisukohad on ju fikseeritud, need on ju teada, nad on neid ka avalikult ja ajakirjanduse vahendusel edastanud, et mis nendest ikka saab. Ega see, kui mingid ehitusfirmad ütlevad, et neil on vaja, ma ei tea, kui palju tuhandeid töötajaid kuskil ehitusele, ei tähenda seda, et Eestist peab saama nende kasumi teenimise huvides väike Venema. No, nii ei saa neid asju võtta. Siin on tarvis leida tasakaalupunkt nende tööjõuvajaduse ja Eesti riigi julgeoleku ja Eesti rahvuskodu säilitamise vahel.